Señor. bendecir a nuestra familia, Adoramos, de Señor. guardarnos, Señor, de Te damos prosperarnos. la gloria. Confiamos, Señor, en ti, en medio de cada desierto, en medio de cada, Señor, proceso migratorio, en medio de cada proceso emocional, en medio de cada proceso, Señor, financiero. Confiamos en ti, en tu palabra y en tu promesa, Señor, porque tú no cambias. En esta noche, porque no todos levantamos nuestras manos y le decimos: a las piezas de mi corazón, que puedan ser una ofrenda de adoración, una ofrenda de adoración. Vamos, diles: todo lo que tengo, Jesús, te lo doy. Toma las piezas de mi corazón, que puedan ser una ofrenda de adoración, una ofrenda de adoración. Una vez más lo decimos: toma las piezas de mi corazón, que puedan ser una ofrenda de adoración, una ofrenda de adoración. Jesús, a tus brazos regreso. Descanso en que estás en control, y aún cuando nada comprendo, confío en tu corazón. Una vez Y les voy a invitar a abrir la escritura en el libro de los Hechos, capítulo 2. Libro de los Hechos, capítulo 2. ¿Está conmigo? Muy bien. Dice así la palabra de Dios. Hechos, capítulo 2. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos, y de repente vino del cielo un estruendo como de viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados, y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos, y fueron todos llenos del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar en otras lenguas, según el Espíritu les daba que hablasen. Miren, quiero enseñarles a ustedes los tres elementos necesarios para encender un fuego. Para poder permanecer en todas las cualidades que dijimos ahorita, se necesita fuego. Y es lo que la iglesia sacó de las iglesias, el fuego. Hoy habemos puros tibios, fríos, inconstantes, indisciplinados, porque el fuego se fue. En el mundo, la reacción química existente tiene un proceso llamado el triángulo de fuego, y se dibuja con un triángulo. Se le llama de esta forma por la composición de tres elementos necesarios que reaccionan conjunto para crear el fuego. Amén. Ahorita estos jóvenes aquí estaban prendiendo el fuego. ¿Qué necesitaron? Tres elementos. A ver, ¿quién me da uno? La madera, el fuego. La madera representa, ¿qué representa la madera? El combustible. Se necesita oxígeno. Escuche, se necesita oxígeno, se necesita combustión o combustible. ¿Y qué otra cosa se necesita? La chispa. ¿Ah? La chispa. El calor. La reacción química del calor. La fricción del calor enciende el fuego. En este caso, esa reacción está depositada en un encendedor o en un cerillo. Se necesita calor, ¿sí o no? Pues esa misma reacción
aunque sea una reacción química y que se representa literal en el mundo, la Biblia lo enseña. Dice que estaban todos unánimes juntos y vino como un viento recio, oxígeno, ¿sí? Y les fueron dadas y repartidos como lenguas de fuego. ¿Me está entendiendo? Calor. Y luego dice, vino el Espíritu Santo sobre todos ellos. Fuego. Quizá para usted no es muy entendible esto, pero vamos a ver. Primero el oxígeno. Génesis capítulo 2, versículo 7. Génesis capítulo 2, versículo 7 dice, entonces Jehová formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida. Y fue el hombre un ser viviente. ¿Qué hizo Dios? Sopló. ¿Qué hizo? Sopló. Sopló, viento, oxígeno. Le dio oxígeno al hombre. En la materia depositó oxígeno. ¿Sí o no? Amén. Y luego si lee usted Hechos capítulo 2, ahí mismo donde estábamos, versículo 2 dice, y de repente vino del cielo un estruendo como de viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. No podía haber fuego, sin un viento y un combustible. Estaba el combustible ahí todos juntos, reunidos, pero necesitaban oxígeno. Estaban muertos. Por eso, amados hermanos, la interpretación bíblica necesita de muchas herramientas para ser entendida. Una de ellas es que la palabra de Dios dice, hablando Jesús a una de las iglesias, le dijo, tienes nombre de que vives, ¿y qué? Estás muerto. Una persona que no tiene el soplo de Dios en su vida, su espíritu está muerto. Por más adoración, por más alabanza, por más palabra que haya, no hay un cambio en la vida de la persona. Repita conmigo, materia, Materia. oxígeno. Oxígeno. No pudimos tener fuego, aunque hubiera oxígeno y aunque hubiera calor, si no había madera. Pero no podíamos tener fuego si hubiera madera, hubiera oxígeno, pero si no hubiera calor. Si hay algún elemento de los tres que falte en la vida de una persona, difícilmente entenderá a Dios, porque no hay fuego en su vida, no hay pasión en su corazón, su espíritu duerme, sus únicos sentimientos y emociones parecen despertar en la chispa del Espíritu Santo, pero no existe la convicción, porque necesita fuego de Dios. Fuego. Nadie de los que estamos aquí cambiamos nada más así de la noche a la mañana sin que nada hubiese pasado en nuestras vidas. Algo sucedió en nosotros. Y cuando se juntó el soplo de vida y me puse delante de Dios y le dije, aquí está mi vida, combustible, vino el Espíritu Santo y trajo fuego. Es la única forma, hermanos. Es la única forma en que podemos tener convicción, tener, ¿cómo se dice? Pasión por las cosas de Dios.
Es la única forma, hermano. Si usted no siente a Dios, el menos lugar donde quiere estar es en la iglesia. ¿Cierto o no? Hay miles de cristianos, hermanos, en las iglesias. Yo se los he dicho a ustedes. Tenemos miles de cristianos en las congregaciones que no conocen a Dios. Ah, caray, ¿cómo está eso? No conocen a Dios. Porque nunca ha existido el fuego dentro de él. El fuego cambia, el fuego transforma, el fuego quema absolutamente toda la inmundicia, quema todas las entrañas por dentro de su ser, vuelve un espíritu resucitado. Cuando el fuego de Dios viene, la persona no vuelve a ser igual. Amén, aleluya. ¿Me estoy explicando? Amén. El apóstol Pablo, antes de ser Pablo, era Saulo de Tarso. ¿Sí o no? Un asesino, un religioso, una persona que estaba estudiada secularmente, o sea, atea. Una persona prácticamente imposible de cambiar. Imposible. Pero se necesitó los tres elementos: el soplo, el oxígeno, el fuego y la materia. Y el único elemento que hay es su propia vida, es su propio corazón, es su propia persona. Usted tiene que estar dispuesto a decir: Señor, aquí está mi vida, aquí está mi corazón, aquí estoy para que tú hagas como tú quieras hacer. Y el Espíritu Santo viene y el fuego se enciende y vemos a personas llorando en el altar, quebrantadas, hablando en lenguas, y luego se levantan para de ahí en adelante ser una nueva persona. Ya no lo vuelves a ver igual. No lo vuelves a ver igual. Ahora, ¿me conviene que venga el fuego sobre mi vida? ¿Me conviene? ¿Por qué creen ustedes? Esa madera que están echando tiene composiciones químicas, fue procesada, quizá lleva un montón de bacterias y de cosas ahí, pero al entrar al fuego, se acabó. Se acabó. Y a veces, hermanos, estamos luchando con nuestra mente, con nuestras debilidades, con nuestras tentaciones, y no podemos vencerlas, y no podemos ser mejores cristianos, y cada vez nos desanimamos más, cada vez nos inclinamos más a irnos de la iglesia, cada vez fallamos más, porque no estamos dispuestos a pasar por el fuego. Y el fuego es la seguridad de que no volverás a ser el mismo, de que las cosas que tú antes hacías ya no te llaman la atención. El fuego, por eso muchos cristianos no quieren pasar por el fuego, de lejecitos, porque saben que tienen que dejar de hacer lo que hacen. Dice así, si no lo alcanza a abrir, pues no hay problema. Lucas 3:16 dice: respondió Juan diciendo a todos: yo a la verdad os bautizo en agua, pero viene uno más poderoso que yo, de quien no soy digno de desatar la correa de su calzado. Él los va a bautizar en Espíritu Santo. ¿Y qué? Fuego. Y fuego. Amén. Viene uno más poderoso que yo. Juan era el maestro, Juan era el instructor, Juan era el teólogo, les estaba enseñando la Biblia, les predicaba, les enseñaba, pero él no podía cambiar la vida de ellos. ¿Les parece algo parecido? Así es el pastor. Por más que les enseño, por más que les instruyo, por más que les predique, yo no puedo cambiar sus vidas. Dice: uno más poderoso que yo, del cual no soy digno
viene y los va a bautizar en Espíritu Santo y fuego. Qué hermoso, ¿no, hermanos? ¿Por qué no le dan un aplauso al Señor? Amén. En el libro de Hechos, capítulo 2, que leímos, versículo 3, dice así: y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Quiero que interpreten correctamente este texto, porque dice que recibieron lenguas como de fuego, asentándose sobre ellos, y fueron todos llenos del Espíritu Santo. ¿Cuándo fueron llenos del Espíritu Santo? Cuando vino el fuego. Viene primero el fuego y el Espíritu Santo, sin duda alguna, estará ahí. Porque si algo Dios no puede hacer, es entrar en un cuerpo, es entrar en una materia, es entrar en una persona que está inmunda. No puede. Es imposible. Dios es santo. Entonces, ¿qué necesito yo para sentir, para experimentar la presencia de Dios? Para sentir ese fuego ardiendo dentro de mí, dándome Dios revelación, dándome sueños, dándome ese sentimiento de revelación en mi vida. ¿Cómo puedo experimentarlo? Necesito estar dispuesto a ser parte de esos tres elementos. Tenemos oxígeno y tenemos calor. El oxígeno es la vida que tenemos, el soplo de Dios en nuestra vida. Ese es el oxígeno. El calor, ¿cuál es el calor? Ya la presencia de Dios que cambió nuestra vida. Pero ¿cómo vamos a ser funcionales? Cuando yo como elemento, como materia, esté dispuesto a pasar por el fuego. Y vendrá el viento recio y vendrá el calor del Espíritu Santo, y nadie puede oponerse al poder de Dios, a que su vida sea cambiada y transformada poderosamente. ¿Pero qué se necesita? La materia, el combustible. Así que, hermanos, quítese de la cabeza eso de que lloro en mi casa. Es que usted no sabe mi trato con Dios. Aquí no se trata de tratos con Dios, ni que si Dios está en tu casa, en tu carro o en tu trabajo. Se trata de cómo está tu vida, qué representa tu vida en el poder de Dios, qué es lo que Dios está haciendo contigo, cómo entiendes a Dios, de qué forma Dios te usa y de qué forma ves las cosas de Dios. Cuando el fuego viene, es cuando entiendes el poder de Dios. Es cuando entiendes lo que Dios es en sí. A tu presencia, tu Espíritu Santo sobre cada uno. Abra sus labios, hermano. No deje que el diablo le gane la batalla. No deje que el diablo le haga perder esta bendición. Usted puede vencer. Usted puede sentir su gloria, su presencia bajo el poder de lo alto. Oh, Sarama, Sanda, Rama, Saya, Rama. Oh, sí, Dios, Rama. En el nombre de Jesús, Espíritu Santo y fuerte. Ahora termina la obra de las llamas. Ayúdanos entre las llamas. Amén. Abra sus labios, no tenga temor. Dígale: Señor, he pecado, he hecho lo malo delante de tus ojos. Jesús, más que nunca, dirige esta familia, dirige esta
esta familia bajo tu presencia, que tu Espíritu Santo esté con ella.